Damy pana Sławomira. Pan Sławek też robi takimi ładnymi wozami. Z takimi. Tak jest. Przedstaw nam tutaj, co to składasz. To jest Ford Sierra z 91 roku. W teoretycznie dłuższej budzie, ale jest krótsza o 5 cm. Silnika nie ma, jest rozebrany. Będzie 20 deta z zestawem napędem na tył, pełną szperą. No jak widać, buda się składa, jest świeżo pomalowany środek. Dopracowujemy go. Jestem to tak. Żeby właśnie wyszarpnąć motor, pan Sławek pożycza nam wyciągarę. Powitajmy go. Cześć. Dzisiaj wielki dzień. Będziemy wyciągać już się tego motorka. Mamy koło z wozu z 1848 roku. Mamy naszego dźwiga i mamy naszego konia mechanicznego. Wyciągniemy sobie to na pół tony, bo ten silnik nie jest ciężki. I co? Timelapsik? Timelapsik. Lecimy, tak jest. Nam dzisiaj nie idzie z tym. Ustawimy wszystko, to nie mamy jak autem wyjechać do tyłu, a podniesiemy silniki, mamy jak Jeżeli silnika. mogę coś powiedzieć, że tak pierdoli, po prostu nie mamy miejsca, kurwa, i wylewki prostej, żeby to wyciągnąć do wafla. Rura wydechowa nam ucieka. Proszę Państwa, idziemy z silniczkiem, wjeżdżamy do środka. Tak głupiego pomysłu to pewnie jeszcze nie widzieliście, żeby silnik do chaty wpierdzielać wyciągarką, ale jest tak ciężki, że w dwójkę go nie możemy podnieść. Nie? Stado odpoczywa po codziennej pracy. Wyciągnęli silnik. Kolejny samochód został przeznaczony na projekt. Czy doczeka się realizacji? Czy ta blacha zobaczy kiedyś jeszcze drogę w inny sposób niż pchając ją od tyłu? Zobaczy. Dowiecie się już za 748 odcinków. Chcielibyśmy podziękować Sławkowi za pożyczenie wyciągary. Bez niej by się nie obeszło. Wyciągnęliśmy silnik pomimo trudnych warunków bojowych. Została nam do zrobienia tylko elektryka z tyłu, którą musimy wyciągnąć, kokpit, fotele i auto wjeżdża na lawetę i jedzie do blacharza. Chcemy troszeczkę go pokazać z różnych stron, żebyście wiedzieli, w jakim stanie odjeżdża i w jakim stanie, mamy nadzieję, przyjedzie. Do zobaczenia!